Tu, Jack. Oui. Ok.
Félix! Ah, c'est parti! C'est comme ça. Charlot, on va avoir un décollement d'avion. Tu l'entends couler. Tu l'entends? On va voir un décollage! Oui, mais les moteurs à fond. Là, faut y aller. Jamais qu'ils vont décoller du tout. Parce que Mais là, il y a quelque chose, il y a bougé. C'est genre là. Oh là là! Wow! Il est très gros! Regardez, il y a des hélices. Non, il est très gros. Là, il est très juste là. Il n'y a pas besoin de la même distance pour décoller et atterrir. Non, il est gros l'avion. Ah, vous avez de l'énergie. De toute façon, il est très gros, celui-là. Pas très. Mais c'est plus gros qu'on a vu. Oui, c'est le plus gros qu'on a. Ah oui, il n'y a pas le petit truc. Qu'est-ce que t'as fait? Plus efficace.
Sur 50 mètres.
drôle, toi. Tu veux ce Oui, toi, j'ai dit, genre, hey, je suis pas prêt. Genre, 6 allers-retour, ça, c'est le